Con las melodías, nuestras canciones de la costumbre. El sonido de la bandolina que hace vibrar corazones. Rómulo Cabrera. ¿Y cómo suena esa guitarrita? Wildor Molina. Y en esa segunda, John Elvis Chino, el rayo de la guitarra, auténtico gorilazo. Y la única, aquí está, Flor Farisa. Señor policía, Seamos celosos de nuestras costumbres, de nuestras tradiciones. Seamos celosos de nuestra huaylía, nuestra identidad chumbivilcana. ¿Cómo se baila ese 25 de diciembre de Santo Tomás? Los grandes cargos. Y en nuestro Chumbivilcas, con la voz romancera de la huaylía. ¡Vamos con ganas! Cárcel doñas no catalicuni, prisioneroñas no paricuni, que carta chayata, pacheco seike, teta mama chayma, mayana chayma, huaylia hiya, huaylia huaylia. Brindo este vasito al compás de mis canciones. Vamos, Omar Leucaya, todo por Luto. Con más ganas, familia Chuyo Taipe, Melchor, Petronila, Francisco Alejandro, por la tierra hermosa del rico Guarari Livitaca. Y el saludo para los chumbivilcanos en la capital Lima. Señor abogado, sálvame de pena. Señor fiscalía, hazme la justicia. Guardamonas traipas, upama quimpiñas, guaguachaycunapas, juguetes guapashan. Huaylia, hiya, huaylia, huaylia. Y con cariño para la familia de Ucrania, Walter, Wilma, Edgar, Gilbert, Ascensión, Raúl, Héctor, Efraín, Virginio, Sinforosa y Sarreta. Este es el sentimiento chumbivilcano. ¡Vamos, vamos, ahora sí! Porque eres bella al sonreír. ¡Alégrate! Porque es la hora de bailar con nuestra música chumbivilcana. Y un chumbivilcano se cae, se levanta, pero nunca se rinde ante cualquier adversidad de la vida.